voglio fare 20 fallo quello che non è verificata tommo king si chiamava quello a vedere ora mi stai facendo anche poi c'è stato un sacco la videochiamata questo amico mi sta puntando la tele così vuole vedere cosa faccio la riveso in giro mi foto il vampa io l io l non ci arrivo l ma questo è un botte di spavano il botte di spavano il botte di spavano il botte di spavano si mi lagga un botto no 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 ma che ti fa il partito di scatto le bimbo si in partita a volte giro se vieni da me ti ti faccio diventare full dopo ci ho trovato nove cilini e due cilioni ah lo andiamo a pushare eh vieni prima da me che ti fulli non c'è qui ce n'è uno mi sono mettiti da sedia la ricca quando viene che se ne ti do per me assicura di tv cimbi io c'ero una sedia e sto usando quella Cioè Più o meno da gaming Non sai chi cazzo sia Dai vai l'aria a pusciare Eccole E' terra Fatto fatto Dimmi se ti serve qualcosa Che mi sono un po' fottuto tutto Cioè mi sono cattato in mano con questi Nonno Vuoi colpi? Sì Di cosa? Di raggi Tieni due ne ho Ti serve shield e tieni? Fai curare Sì Vieni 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 Andiamo a pusciare Ti ho lasciato i colpi fuori Qua di fronte a mezzo Qua di fronte a mezzo Ustanza Ustanza Il tato Il suo compagno U210 Mi lascia un po' di lutte Please Ok 35 cilini 5 cilini qua Sì Hai raggiù Tieni otto Hai raggiù Sì Dai Altri kill Non c'è più Non c'è più l'aria Eh boh non ne vedo Se al torneo facevamo state kill qua eravamo già un punto Easy Al torneo se vuoi tryhard Devi tryhardare Tanto lo fanno tutti No io non tryhard Tra yardo solo Tipo ieri per fargli fare la vittoria a Antonio Michietto ho tryhardato Perché io non c'è Tra yardo solo quando devo tryhardare Tipo se devo fare un torneo importante Tipo se partecipo al salme schirmish Io Io tryhardo Ma un botto Dio qua c'è un lift eh Lo usiamo e ce ne andiamo Beh no la sembra la sembra la me la sembra la me la sembra la me Lascia un attimo Andiamo? Un attimo Va bene sì appena lo sparo si vai Noi Io non ho cure lo sai Io non ho cure Io dici cildini Poi te li do a te Se ti servono Poi te li do Andiamo di qua l'area Dove? Ok Andiamo qua dove ci sono gli aerei Questi sono costruzioni Sì c'è gente c'è gente c'è gente c'è gente c'è gente Sopra sta montagna Ecco scusa Sotto sta montagna qui Hai i razzi? Cioè non lo so Sì E one shot? Ok morto E one shot? Fatto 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 Sì vabbè No l'ho hit No l'ho hittato un botto io quando era sopra il coso Ma sono fatto 3 pro 48 l'ho lasciato bianco Ma era blu Gli ho levato un botto Qua c'è altra gente Non era blu l'ora impossibile C'era blu perché a me mi ha dato hit bianco Ma perché l'ho hittato prima io? Qua c'è uno bravo Fuck Io sto sotto Sei bravo No certo bravo L'hai fatto? Bravissimo Ah fuck ho preso danno Non però spero Ti saranno cittadini? Dio cosa c'è Eh arrivo Sì Dalla funivia ma ha preso quello Ah sta arrivando? Si è uno Ah no due Aspetta questo prima che arriva il compagno Ecco ma arriva il compagno Che scurezza Eh su cattuto C'è questo quando era sulla funivia ma cecchilato Che è un pro player che mi deve cecchilare mentre passa la funivia Sì Che ieri mi hanno ammazzato L'altra volta mi hanno ammazzato per colpa di sta merda Ti ricordi le dueci? È da canali Sì Ah qua ho uno scar Ah scar oro Altra gente Vittato Vittato Così qua li ho demoliti Madonna Zio vinda me Zio vinda me Vinda me Vinda me Chiusiamo il rite Il rite Lì sotto Questo qua sotto Questo qua era il mio titolo che ho terrato io Due rite ci sono Bene vabbè chissene Qua Tu vuoi tenerne uno? Fai tal bug vai Quindi Prima tiri Prima tiri Ora Bravo C'era gente con la macchina che è andata a profondo No andiamo verso la 6 Sì sì andiamo in safe Andiamo in safe Feliz Navidad Don't prospero Anno di felicità Feliz Navidad Oh come è il mio cantonio E' il cerchio di sopra Viglio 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 Sì ma nessuno Viglio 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 No Magari ce l'aveva Ne non l'abbiamo visto No Viglio No Viglio Che ne sai Torni qui Comunque ce l'aveva Il cerchio di qua Vericoleto E' appena caduto Ecco il ponte Al ponte Sì Se volessi la testa Cos'è io devo Predizzare Ci devo Predizzare Questo Cosa fanno Io ti spacco Ma quanti sono Ma sono i tre Forse Sono i tre Sono i tre Ah no Sono i più team Sono i quattro Magari siamo due Viscoli Però è impossibile Ho solo sei razzi Vabbè basta che ti sei usare bene A terra uno Bravo ciulone E' un signor Tentendo che c'è quello là sopra E' se è venuto i cilini Questo qui sopra Te l'hai stato un botto Gli ha levato tutto lo shield Più o meno Io non salgo A terra L'altro è one shot L'hai uscito uno da nulla L'hai uscito uno da dietro Che mi ha fatto cagare in mano No vabbè Cos'è mi spedice mi sa E' uscito uno schiacciano cina a nulla Che mi ha fatto cagare in mano C'era di questo esce L'ho rispetto Dove ne è tirato la Linz rosso Si Che era sotto la scala Sotto la scala Era sopra Ma era sopra la scala Il Il coso E esce E da dietro Faccio qua Ma è ciò Se non morivo No io volevo farci Quanti sei Amicurare Quattro No seriamente Io sono otto E me ne c'è mai qui Dammi da bere Ah no lì c'è da bere Vabbè mi prendi A me serve colpi colpi C'è colpi razzi Andiamo se no Ne ho 12 zio Tieni Vai raccolgo gli altri in più Bevo C'è non sto prendendo danno C'è più o meno Zio la safe Guarda quanti ci giri ci sono qua Eh che sono già fuori Io c'ho tutte armi Non c'ho neanche una cura E neanche una trappola Zio comunque io all'inizio Avevo atterrato il coso Il All'inizio All'inizio avevo Avevo atterrato coso Il coso Lo schiaccianoci C'è altra gente qua Di fronte a noi Dai ci puoi Pafferà Parabolo Ho vendito la portata Qua 105 L'altro one shot Fatto 2v2 C'era la fin di una portata L'altro Vabbè Che bella partita Che bella partita Andiamo sopra la montagna Questa è da ganare Stai zitto Prendiamo l'agrande Sopra la montagna Secondo te è così o no? Cosa? E' o non è da ganare? Dai per piacere Che poi la La gufi C'era poi più Posso più fare Zio come sai di averli visti Sono a lande E dove? Precisamente Eccoli Eccoli Vedi Dove devi divindare E' appunto In mezzo al boschetto Ho 11 ragazzi Ma zio Noi stiamo tranquilli Che tanto loro sono frissi Sì ho 11 ragazzi Io vorrei arrivare a 10 ragazzi Io vorrei arrivare a 10 Sono usciti eh Bravissimo Madonna A sto punto busciamo Spam? Non ho lanciaraggi Come te Bravo E vabbè E che ti curi Ma che ti curi